Чъы, чъы, чъы. Чъэ, чъэ, чъы, чъи, ачъ, ӏэчъ, ычъ, ичъ, очъ, учъ, ечъ. Чъыгы, чъыӏэ, чъыӏэтагъ, чъэп, чъэры, шыгъачъ, мачъэ, мэчъые, пчъэ, шъхьангъупчъ, шэнычъ, лъэрычъ, чъэпыогъу, ачъэ. Шыгъачъ. Адыгэ Республикэм имафэ чъэпыогъум итфым хагъэунэфыкӏы. Илъэс къэс а мафэм къалэу Мыекъуапэ шыгъачъэ щызэхащэ. Мыгъэ сятэ шыгъачъэм сыдэкӏогъагъ. Тигъунэгъу Чэтибэрэ сшырэ къызэпэчъэщт шыухэм ахэтыгъэх. Ахэмэ яшхэр чъэрых. Шыгъачъэр зырагъажьэм шыухэр зэготхэу бэрэ къызэдэчъагъэх, ау такъикъ заулэ къэнэжьыгъэу Чатибэ иш зэкӏэми къатечъыгъ. Сэ шыгъачъэр лъэшэу сыгу рихьыгъ. Тищагу чъыгышхо дэт. Сятэ псы чъыӏэ мыл хэлъэу ешъо. Ощх ужым пчэдыжьыпэр чъыӏэтагъ. Тыгъуасэ чъэп къехыгъ. Чэтыур бэрэ мэчъые. Тиунэ пчъищырэ шъхьангъупчъибгъурэ хэт. Сянэ лъэрычъэхэр къысфищэфыгъэх. Аслъан шэнычъ, псынкӏэу мэгубжы. Чъыг закъор мэзы хъурэп. Чъыг гъугъэм псы кӏэогъахъокӏэ, къэкӏыжьырэп. Шъхьахынэр чъыяпх. Шэнычъэр насыпынчъ. Насыпынчъэр махъшэм тесми хьэр ецакъэ. Мэкӏо зэпыт, хьалъэбэкъу щиз ыкӏурэп. Сыд ар? Къачъэ, къачъэ, сикъэбыжъ! Къачъэ, къачъэ, сикъэбыжъ! Къачъэ, къачъэ, сикъэбыжъ!